Ayo kita culik. Tolong, tolong, tolongin Neng Aa. Tolong Aa. Woi, lu mau bawa kemana itu? Kupu-kupu malam gua, woi. Bisa-bisa di smackdown sama John Cena-nya doer ini. Sial banget dah. Gua aja belum sempat jajalin. Ya adalah, susah dah gua nyari kupu-kupu malam lagi. Gua harus nolongin Mas Ito kalau begini. Sebagai lelaki sejati, gua harus melindungi wanita dari gangguan lelaki hidung buaya. Karena gua pahlawan kebajikan. Jangan sampai sumur adem gua diobok-obok sama toeng sama doer. Gua kudu cepat-cepat ini sebelum ada ritual belah duren. Ampun bang, jangan nodai aku bang. Soalnya aku belum pakai rinso. Buset, apa hubungannya sama rinso? Soalnya rinso kan anti noda bang. Buset dah, kagak sekalian sabun umpakan biar anti banting. Yaudah ing, cepetan sono. Lah, ngapain Wer? Beli rinso anti noda ing. Buset, ngapa jadi ngomongin rinso lu Wer? Ini kita lagi nyulik Wer. Lu biar ada sereman ngapa dikit, biar dia takut sama lu. Gua gak bisa muka serem ing. Lu kan tahu muka gua imut kayak pantat bayi. Muka lu mah bukan kayak pantat biaya Wer, tapi kayak pantatnya Zeus Wer yang burikan. Muka lu juga ing, kayak katak Zeus. Ngapa jadi ngomongin Zeus lu? Gua keletak tuh bibir. Sorry ing. Terus yang enak kita apain ini cewek? Dikasih micin sama Masako, enak kali ya Wer? Buset, dikira mau masak kali. Mas Ito, lu emang bener ceweknya Kauk anak siluman? Kagak bang, saya disewa sama Bang Kauk buat pura-pura jadi pacarnya biar bisa merutin abang. Buset ya Kauk, bener-bener dia. Belum pernah kesambar petir Zeus sekali 500 tuh bocah. Emang disewa berapa lu sama dia Neng? 100.000 bang, malah nyicil sebulan 30.000. Lah, kayak pay letter, bisa sekarang bayar nyicil. Udah gini aja dah, kalau lu mau selamat, serahin keperjandaan lu sama gua. Buset deh ing, dia kan perawan ing. Seharusnya serahin keperawanan lu, begitu ing. Yalah kayak kaget tahu cewek sekarang aja lu Wer. Cewek sekarang kan luar doang perawan, dalam mah janda Wer. Berarti perawan rasa janda ing. Itu lu tahu. Udah cepetan, serahin keperjandaan lu cepetan. Jangan bang, jangan. Aku nggak mau keturunanku hitam jelek buluk kayak abang. Wah kakak, mampus dulu ing. Makanya kalau jelek jangan belagu ing. Kalau sama abang mau neng? Enggak mau bang. Aku nggak mau keturunanku bloon-bloon kayak abang. Buset. Lu mamam dia tuh Wer. Makanya kalau bloon gak usah sok pinter lu Wer. Jangan bergerak, Anda sudah terkepung. Lepaskan gadis itu atau Anda saya suntik. Maksud saya sedor. Waduh, kita ketahuan polisi ing. Gawat ini ing. Saya hitung sampai 100. Kalau nggak dilepasin gadis itu, saya dor kalian. Ya, gimana nih ing? Slow aja Wer. 100 mah lama. 1, 2, 99. Buset dah, udah 99 aja. Kabur ing. Buset dah, toing, udah kabur aja, kagak ketahuan. Ya, adalah kabur. Mampus lu, gua kibulin. Kauk dilawan. Makasih ya AA Kauk, udah jadi pahlawan kesiangan buat aku. Tenang aja Neng, AA Kauk akan melindungi kue apem-apem Neng dari tangan-tangan nakal. Buset, toing, tega banget lu, gua ditinggal. Hampir aja gua kena dor sama polisi. Lagian lu, gue suruh kabur kagak mau. Buset, kapan lu ngajakin kabur? Kagak kedengeran gua. Gua ngomongnya dalam hati Wer. Kagak mau modar lu ing. Gagal deh ini kita ganti oli Wer. Ya ing, malah John Cena gua udah ngamuk-ngamuk aja ini. Gimana kalau kita ke Kojem Wer, nyari kupu-kupu malam Wer? Emang masih ada ing jam segini? Ada Wer, dia mah buka 32 jam Wer. Lah, ayo udah kuy. Tapi pakai duit lu dulu ya. Duit gua masih di ATM Wer. Udah gua duga itu mah. Emang lu punya ATM ing? Punya Wer. ATM apa ning? Kan lu ATM gua Wer. Buset, jadi udah ini mah, gua telan. Ngajakin doang lu, giliran ngeluarin duit aja, kagak mau. Yaudah, yang penting John Cena gua bisa main Smackdown ini. Biang toing tukang goro. Let's go. Lah, ing, kok sepi aja kayak kuburan ya? Lu mau rame emang Wer? Kebun binatang sono no rame. Ada kunyuk, ada gajah, ada lu. Buset, dikira gua onta kali. Yah, dialah. Mana ada onta di kebun binatang? Ada ing, onta lokal buatan Indonesia. Ing, itu kubunya ing. Lobby, ing, lobby. Tenang aja Wer, gue keluarin jurus gua. Jurus kuda menahan sange. Buset, baru tahu gua, Ing. Ada kuda sange. Udah lu simak aja. Neng, kupu Neng. Kupu dong bang. Udah apaan Neng semangkok? Buset, dikira baso kali, make mangkok. Kagak sekalian make besek. Lu diem aja ngapa sih, Wer? Gue lagi konsentrasi nih. Ini namanya rayuan-rayuan Dudi anak lima, Wer. Bapak Neng tukang tisu magic ya? Kok tahu bang? Pantas cinta abang sama Neng tahan lama. Ih, bisa aja bang gembelnya. Maksud aku gombalnya. Jadi berapa ini Neng? Buka harga. 500.000 aja bang. Udah paket lengkap bang. Bisa hajar belakang, hajar depan, hajar atas juga bisa. Goyangannya ada apa aja Neng? Lengkap bang. Ada goyang ngecor, ngebor, goyang cangkul juga ada bang. Buset ya, lengkap juga ya. 200.000 gimana Neng? Ih, abang sadis banget sih nawarnya. Jangan segitu dong. Soalnya BBM kan naik. Buset, apa hubungannya sama BBM naik Neng? Ya kan beli tisu magic pakai motor bang. Motor kan pakai bensin. Beli bensin kan pakai duit bang. Jadi BBM naik, harga kupu-kupu malam ikut naik bang. Kalau saya jajalin dulu gimana Neng? Kalau cocok saya bayar, kalau nggak cocok saya nggak bayar Neng. Ih, dikira aku baju kali. Abis disedengin, kalau nggak cocok gak dibayar. Ya udah, kagak jadi dah Neng. Saya cari kupu-kupu yang lain aja dah. Ayo Wer. Lah, terus gimana ini? Udah kita jalan aja, ntar juga kalau udah jauh dipanggil. Buset, kayak beli baju lebaran di pasar jadinya. Ih, dasar orang miskin, bilang aja gak punya duit. Dasar cowok-cowok setengah siluman, mau enaknya doang tapi gak mau modal. Amit-amit cabang olahraga. Ing, mana lagi nih kupu-kupunya? Ntar juga ada Wer, tenang aja lu mah. Gue sih bisa tenang, tapi John Cena gue nih kagak bisa tenang Ing. Kayak anggota DPR ketahuan korupsi, gelisah aja gelisah. Bilangin Wer sama John Cena lu, suruh sabar dikit. Mau ditembak brodok lu sama Rambo gua. Buset, ngeri dah gua. No, ada kupu-kupu malam no. Ayo kita lobby. Lah, ayo Ing. Tapi lu yang lobby ya Wer, biar lu punya pengalaman ntar. Lah siap. Ayo deh kita samperin. Gas bersubsidi Ing. Neng, kupu Neng. Kupu dong bang. Buka harga berapa Neng? Mau yang spesial apa yang biasa? Buset, kayak martabak ya ada spesialnya. Emang kalau yang spesial berapa duit Neng? Yang spesial 250.000 aja bang. Saya kasih murah buat penglaris. Komposisinya apa aja tuh? Ada 5 goyangan, 10 adukan, dan 15 puteran. Bonus 5 bantingan bang. Buset dah, kita bukan Lesti Neng, main banding-banding aja. Tapi boleh juga dah. Ada kasar-kasarnya dikit, biar kayak di film-film. Gimana yang ini? Lah, udah bungkus Wer, murah lagi 250.000. Udah dapat spesial lagi. Ya udah Neng, jadi. Mau berdua? Apa sendiri bang? Kalau berdua bisa Neng? Bisa dong bang, se-RT juga bisa. Buset, dikira ngambil sembako kali, sampai se-RT. Ing, ntar rambo lu jadi kasih deket-deket John Cena gue Ing. Lah emang apa Wer? Ntar disemek, koit lagi rambo lu. Buset, sembarangan banget lu. Rambo gue juga punya tembakan brodok. Ayo bang, keburu pagi, ntar saya berubah. Buset, berubah jadi apa Neng? Maksud saya berubah jadi bidadari bang. Ayo dah, gas street. Ing, udahlah buka celana lu. Ini udah gue buka Wer. Ayo cepet bang, aku udah gak tahan bang. Ya Neng, abang juga udah gak tahan ini. Ing, pegang ini Ing. Buset ya, apa nih gue pegang? Kok panjang ya? Buset, lihat tangan Wer. Wah, iya tuh, malahan belum disunat lagi. Buset ya, ini mah kupu-kupu siang Wer. Kupu-kupu siang, apa Ning? Banci Wer, kabur Wer, kabur. Ing, tolongin gue Ing. Ing, ya adalah. Ayo bang, dikit aja bang, palanya aja bang. Mumpung kita berdua doang. Biar banci juga, aku punya lobang bang. Ya adalah, pedangan dikit lagi mau masuk ini. Ya, Ing tolongin. Makan tuh sempak gua. Woi, mau kemana lu? Jangan kabur lu. Belum bayar lu. Awas lu, kalau ketemu, gua sunatin 2 kali lu.